Ida dané sareng sami, lugrayang pisan. Sadurung titiang matur, ngiring driki raga sareng-sareng nunas ica, dumugi astu napi sané kaapti ring sajeroning pamargin iraga, rikalaning jaga pacang mapidabdab nitenin ring sajeroning pamargi taksu sesolahan pacalonarang duéné kangkat, dumugi astu sangkaning pasuécan Ida Betara, iraga sareng sami ngamangguhan ring sajeroning kasukertan. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Ida Betara paragian embang sané mlingga-mlinggih ring ajeng pamekasnyané duén Ida Betara ring luurin Dalem Sukawati sané banget sembah baktinin titiang. Rauh ring dané jero mangku lanang istri, sareng sami pakanelan para sutrin Ida Betara sané banget kasuciang titiang. Rauh ring parangga manggala sareng sami sané banget kusumayang titiang, taler Iratu Ida Dané semeton sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Kaping pertama, suksema antuk galah sané kapica, riantukan nemu ring sajeroning dina mapahayu becik iraga sareng sami prasida mapupul masadu ajeng, kawéntenannyané ring ajeng linggih Ida Betara ring Pura Dalem Gedé Sukawati, nyihnayang bakti, nyihnayang angga, rikalaning kawéntenannyané minakadi pamargi karya yadnya sané kaangkat, rauh sakadi mangkin, kawéntenannyané minakadi semeton iraga ring Banjar Kebalian, ngamolihang ngaturang ayah ring sajeroning taksu sesolahan calonarang kangkat. Suksema antuk galah sané kapica ring déwék titiang. Kaping kalih, titiang lungsur geng rena sinampura, agung rena sinampura pisan, riantukan punapi, tan ana wong swastianulus, tidak ada manusia yang sempurna, ngiring driki iraga sareng-sareng malajah ngangga, dumugi astu napi sané kaapti ring sajeroning pamargin iraga ngaturang ayah, prasida ngamanggihang ring sajeroning kaparipurnan. Ratu, Ida Dané, semeton sareng sami, ring sajeroning pamargi wénten kabaos filsafat ilmu agama. Napi ké punika filsafat filosofi kebenaran? Untuk mencari sebuah kebenaran punika dasarnyané keraguan. Perlu sebuah sains, ilmu pengetahuan untuk membedah sebuah keraguan punika. Satu tambah satu sama dengan dua dijawab dengan filsafat ilmu matematika. Benar dan salah dijawab dengan filsafat ilmu hukum. Sehat dan sakit dijawab dengan ilmu kedokteran, filsafat ilmu kedokteran. Yéning maosang agama, nika agem-ageman berbicara tentang Tuhan dijawab dengan filsafat ilmu agama. Yéning maosang ring sajeroning taksu utawi seni dibahas, dijawab dengan filsafat ilmu budaya utawi filsafat ilmu seni. Élingang. Nah, sakadi mangkin puniki iraga di Bali madué ring sajeroning pamargi warisan budaya silih sinunggil seni adat budaya agama. Napi ké punika seni? Kelangon, estetika, keindahan, napi ja saluir geguat seni sané kaangkat wantah kelangon, keindahan, ané ngranayang iraga seneng nika seni. Suaran gamelé nglangonin manah, igel-igelé nglangonin ngrasa, geguat teturas napi ja punika, seni sastra, seni tetabuhan, seni kerawitan, utawi satiosnyané. Seni nika pada prinsipnya adalah sesuatu hal yang mengandung unsur keindahan, sanining kelangon. Adat kebiasaan, budaya yang diwariskan secara turun-temurun, wénten cita budi wak manah nika budaya. Yéning agama, ketenangan batin, ketenangan jiwa. Élingang, sira ja ngaku maagama. Yéning marah dogén, uyut dogén, tan maagama Tuhan, Tuhan tu nika. Élingang, sira ja ngaku maagama, yén marah dogén, uyut dogén, tan maagama Tuhan, Tuhan tu nika iringan. Sira ja ngaku ngiring, dados balian, dados jero, dados pedasaran, dados pragina, dados napi ja ngaku ngiring, yéning marah dogén, uyut dogén, tan ngiring nika. Miring wastané. Élingang. Nah, mangkin napi ké geguat taksu utawi sesolahan puniki wenang patut kelestariang, kemargiang. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksana Dini iraga mlajah wénten tutur wiracarita satua kasatuayang. Wénten rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut, iraga mabalih sangkaning sesolahan merupakan sebuah media tontonan lan tuntunan. Refleksi cerminan mengajarkan kita tentang arti makna kehidupan. Nika sesolahan. Pang ten sangkaning sesolahan ngaé soléh, kondén pragat igelné suba glebag-glebug kerauhan. Kondén pragat sesolahané watang kondén puput suba kadét-sagét makaik ngujar ala ngujar apergas, élingang wisia dadosnyané. Niki perlu dipahami ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina. Nah, mangkin napi ké dasarnyané, kawéntenannyané tetamian sané marupa budaya agama? Élingang, canang, banten, pura, gamelan, pager wesi, galungan, purnama, tilem, nika budaya. Élingang, budaya yang bersinergi mendapatkan sentuhan dan sebuah keyakinan nika kabaos agama budaya. Barong melewati sebuah proses sakralisasi budaya agama, agama yang dibudayakan dados sesuunan. Banten ketika diaturkan menjadi dia sebuah agama budaya, diyakini sebagai sebuah persembahan. Gamelan aji gurnita lontar prakampa dados agama budaya, dados sebuah keyakinan wénten tumpek klurut, élingang. Makasami di Bali punika budaya agama utawi agama budaya punika bersinergi, integritas saling melengkapi. Élingang niki, nika sané kabaos sandining klangon, keindahan yang tiada batas. Nah, mangkin semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng mangkin ngawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang utawi pecalonarangan. Calonarang punika merupakan sebuah karya sastra. Nama tokoh Ni Calonarang merupakan sebuah aji ilmu kanuragan niscaya lingga, nircaya lingga. Lampané Kediri Erlangga Dirah. Yéning pecalonarangan taler merupakan sebuah karya sastra, sakémaon lampané ten nganggén Kediri Erlangga, dados Begawan Barang, dados Régék Tonggék, dados Patih Sudarsana, dados napi saluireng setioseng ring sajeroning Kediri Erlangga. Nika kabaos pecalonarangan. Sakémaon suksemané pateh. Sukseman ring sajeroning taksu calonarang utawi pecalonarang nika napi? Wantah satu sebagai sebuah budaya pangruatan. Yadnya pangruatan, panyuda mala, ngruak sananing buta kala pang dadi déwa, buana alit kalawaning buana agung. Nika geguat tetuek calonarang. Yang kedua, sebagai regenerasi budaya, pelestarian budaya. Sangkaning wénten sesolahan, matetayung iraga pang nawang ané madan geguat sesuduk. Élingang, nika geguat calonarang. Nah, ring sajeroning pamargi, dumun sadurungnyané wénten calonarang, napi wénten? Wénten ngilab dumun. Ida Betara tedun napak pertiwi masolah ada barong jak rangda utawi gamel manten puput suksemané pateh, yang penting upakarané jangkep. Melalui sebuah inovasi perkembangan budaya, wut ngilab wénten masolah alit ngambil lampan barong suari, telék, jauk, pedamprat, rangda, barong. Malih mengalami sebuah inovasi perkembangan zaman, wénten sesolahan calonarang, drama, tari calonarang, peprembonan, arja, gambuh, utawi setiosnyané. Artinyané punapi? Niki kabaos calonarang jangkep, wénten perimbuhan-perimbuhan, wénten peran-peran yang ditambahkan sebagai salah satu kreasi budaya, apresiasi budaya. Niki kabaos pecalonarangan jangkep, napi mawinan? Wénten pragina, wénten sekan gamel, wénten sisia, wénten watang-watangan, kasarengin antuk Ida Betara napak pertiwi. Cén ané kabaos calonarang jangkep, wénten mandala tempat yang menyatakan tempat nika wenang patut kabaos tempat pementasan yang disakralkan, mandala. Pun wénten simbol-simbol, yantra, gedang, rénténg, sanggah, cucuk, wénten watang-watangan, wénten bebantenan utawi setiosnyané. Pun tantra, wénten kekuatan. Kekuatan ring sajeroning pamargi punika wantah kawéntenannyané pamargi rwa bhinéda. Nah, niki Wenang patut katelebin antara tantra, yantra, mandala, aksara, wénten rerajah-rajahan utawi simbol-simbol suci yang diucapkan. Ki, ring sajeroning calonarang, sakémaon, mangkin akéh calonarang yang kehilangan taksu, akéh pementasan calonarang yang bias keluar dari pakem, napi mawinan? Mapan iraga tan satinut ring sajeroning uger-uger siku sepat. Karena kebanyakan pelaku budaya, pelaku seni melakukan sebuah pembenaran, bukan kebenaran. Napi mawinan? Nak mula kéto, nika basanyané. Contoh, lampahané mangkin calonarang. Yéning sampun lampahaning calonarang, punapi ucap-ucap rangda, silih sinunggil. Mapan aku walunating dirah kang kasinengguh calonarang, pawéh panugrahaning Hyang Betari Durga. Élingang, nika ucap calonarang. Kéwala yén lampahané pacalonarangan, contoh Balian Batur, mapan aku Ki Balian Batur, pawéh panugrahan Hyang Birawi, ngaran sira Ni Calonarang, sing salah ampun. Pelih ucapné, mapan aku Ki Balian Batur, pawéh panugrahaning Lintang Danu. Artinyané kebiasaan-kebiasaan salah ucap itu terus diucapkan menjadi sebuah pembenaran sehingga bias dadosnyané. Contoh, watang-watangan. Élingang, niki wantah watang-watangan, boya watangan bener. Sakémaon, karena apresiasi budaya dan ingin kontestasi yang berlebihan, menjadilah dia watangan bener. Ketika mati dalam tatanan budaya agama Hindu punika wénten kalih, mati sirep baosé. Ka aja ngalin yan, ao nu sirep di balé daja, karena belum ada proses upacara yang dilakukan. Ketika ada proses upacara, wénten maitik-itik, wénten makerik kuku, sebel banjaré, wau kabaosnyané, banjaré ngambil ané madan kalayu sekar, kaletehang kasebelan. Nah, ketika pementasan calonarang, élingang, niki watang-watangan, simbol. Satu, sebagai prasadam, persembahan, da ja sangkaning arta brana, angkihan titiang kal toh titiang ring Ida Batara sesuunan tiang ring Sukawati, nika. Yang kedua, sebagai salah satu bentuk regenerasi budaya. Ampun, sebagai rasa sujud bakti niraga, sebagai salah satu regenerasi budaya untuk peningkatan status menjadi lebih baik. Mati dalam tatanan diksa, peningkatan status, uling pemangku dados bawati dados sulinggih. Watang-watangan dalam konsep pacalonarangan taler patuh padiksan, uling jelema dadi manusa pang dadi suputra pang dados sujana. Sirep ragané uning, matangi taler ragané uning, suudné kal kija, kal nguda, kal dados napi, ngedik tangkah napi ten. Oh, tiang bebiasa dadi watang Dalem Sukawati aja sing ada liak teka, nyén bani jak tiang. Ampura, merekak dadosnyané. Karena proses watang-watangan punika adalah proses peningkatan status menjadi lebih baik. Suudné ragané kal kija, kal nguda, napi tetuek ragané dados watangan. Élingang. Niki kabaos watang-watangan, boya watangan bener. Karena konsep calonarang punika adalah panyuda mala, pamarisuda. Ketika watang-watangan puniki dimandikan secara mati bener, wénten banten watangan jangkep, wénten makerik kuku, wénten maitik-itik, artinyané raga ngaba lulu ke tengah pura. Konsep sudamala dalam pementasan calonarang, bias sampun leteh dadosnyané calonarang duéné. Pun, ila-ila dahat. Bénjang yén ada watang-watangan mapanjus makerik kuku, wénten maitik-itik, krama menék ka balé kulkulé, tepak kénkén suaran gendong nak mati, mati ba watangné. Élingang, karena iraga purun ring sajeroning pamargi nika ila-ila dahat. Ayu wira dadosnyané. Élingang. Men sing kéto, kan sing nyak serem calonarangé, tan madengen yén dot nyak serem calonarangé, mandalané benin. Napi? Wénten segan panyuguhan, segan putih kuning pancawarna, segan poléng, segan pangider, aturang kawas sari, kawas daun ring peteluan, ring perempat, ring linjing, aturang banten utawi setiosnyané bol céléng, utawi setiosnyané. Dija tongos-tongos tenget, aturang arad ia aba mai, jemak lulun sétra jang di kalangé, jemak kepah-kepuh rangda punyan bingin jang di kalangé, pasti tenget. Jeg kudiang sih semleh kalangné kal karauh masal, pertanyaannyané sengker kalang utawi dané jero mangku nyak nyemak gaé lebih. Élingang. Pemangku répot malih ngenem nak kerauhan. Ya, dané para sutri malih kéweh nyén kadén kerauhan to. Élingan, bukan ini tempat iraga ajang kontestasi, kéwala yén dot nawang rasa, sungsangé pajalané ngiring. Mangkin mangda sampun iraga yang melecehkan seni adat budaya iraga, mangda prasida iraga teleb. Mangkin, semeton titiang sareng sami, ring sajeroning taksu sesolahan calonarang punika tan lepas kapining rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, darma katekening liak. Élingan, darma punika sifat baik, liak punika sifat buruk. Diastun wénten kosakata bahasa mengatakan, liak lenga ing aksara, liak linggih ing aksara, liak liat cara pandang. Yén cara tiang liak nika sifat. Nyén ja ngelah sifat marah iri ati raga ba liak. Sangkaning wénten simbol rangda jak barong. Wujud manifestasi daripada Batara Siwa dados Banaspati Raja, Sang Kala Ludra, wujud daripada Batari Uma dados Durga, dados buta lan kala. Élingan. Nyén ja da mamarah. Mék, cara liak, Mék, Mék, cara rangda ngangin bibih, Mék, ah. Élingan. Sangkaning rangda jak barong puniki wenang patut kasolahan dalam sebuah seni pertunjukan, tujuané napi? Somya buta lan kala pang mulih dados Durga. Somya malih pang dadi dia Déwi Uma. Cingakan, wénten mandala, wénten terajangan simbol Kailasa. Yén luih calonarang duéné, ngaryanang terajangan mapan nika pinaka simbol genah Batara Siwa kalawaning Batari Uma. Tedun ring mercapada, dados Durga, pandung kén patihé, dados buta lan kala. Élingan, rangda jero sareng sami ring Pura Dalem Gedé Sukawati, tenget napi ten? Sakral napi ten? Ngudiang dugas nyalonarang tedun di kalang. Ih, nyai calonarang matemang Betari Durga, nyainé rangdan raga. Élingan. Riantukan Ida sampun tedun napak pertiwi dados buta lan kala wenang patut kasomya. Sangkaning pragina macolék pamor tan katiba sot-sota ngupa derawa. Siwa Nataraja déwané. Pun nikilah budaya agama warisan iraga. Tiang mataken, rangda ring Dalem Sukawati tenget? Mapasupati? Tedun niki mapasupati napi ten? Ngudiang yén tedun di Batara, cén tegeh rangda jak tedungé? Budaya agama, agama budaya harus dipahami secara baik dan benar. Dija tenget, dija sing tenget, pang ten sangkaning rasa bakti yang terlalu berlebihan menghilangkan rasa ané susaja. Pun, nah mangkin élingan mapan luih minakadi duén Dalem Sukawatié, pang ten nyanan iraga ngaturang bakti ngalih bati, ngorang bakti kén Ida Batara, kéwala sakit ngalih meluas kema mai, sakit ngalih penangkep pengasrén kema mai, engsap raga kén duén Dalem Gedé Sukawati, engsap raga kén Banjar Kebaliané. Mai raga barong rangda kanti miliaran, kéwala disubaning raga sakit, engsap kén sesuuning raga, dija ngraosang bakti kén Ida Batara. Nah, mangkin, ritatkala calonarang puniki kaangkat wénten rwa bhinéda darma katekening liak. Élingan, liak nika sifat marah, iri ati. Rikalaning calonarang kaangkat, wenang patut iraga jumah, nyapa sombong, nyapa kadi aku, tetuané napi? Mangda prasida ngreresang nyomya sananing buta kala, pang dadi ya déwa. Ngatag sananing desti, ngatag sananing aluh nesti nerang jana, ané napi? Ané ugig ring sajeroning pamargi, mamati-mati wong tanpa dosa. Nika undang. Tujuané napi? Mangda ipun éling ring sajeroning pamargi, mapan sing sal pamarginipun. Nyén ja ngaku ririh, nyén ja ngaku sakti, ngaku bisa ngléak, sing masaja. Mapan né kéto nak sing dadi satuang ayu wéra. Mangkin semeton titiang sareng sami élingan. Wénten iksa tujuan dumun. Napi tujuan iraga nyolah Ida Batara? Wénten sakti, kemampuan, kekuatan, sejauh mana iraga ngidang kal nyolah Ida Batara? Wénten kala waktu, dedauhan, di tepeng napi wenang patut Ida masolah. Wénten désa sima dresta. Sima iraga di Sukawati, da patuh jak sima anak lian di Bangli, sing nyak patuh ya. Sastra geguat nika anggén guru. Da ulah iraga kadéwan-déwan. Mangkin, semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng, minabda wénten ring wewidangan Sukawati. Minabda naan ring sajeroning mlajahang sastra, meli keturunan panugrahan Betara. Kéwala élingang, ugig pamargin ragaé. Mamati-mati wong tanpa dosa, nyakitin anak sing ngelah pelih, utawi ugig napi ja saluir pamarginé, dados ngrauhin pintonin watangan saking banjar kabalian. Purun ragané sirep, titiang sampun matur, beli, bapa, saja, saja, polos, polos, tan nyabuk, tan maserah kén Ida Batara Dalem Sukawati. Yéning sampun beli lan bapa saja, popocolan, tan nyabuk, sang sapasira ja purun nyengkalen watangan kalih niki, tiang pinaka tohang dasarang caru ring Dalem Sukawati, yén kolér watangan tiang niki. Kéwala pang saja, tan nyabuk, tan mabekel kéné kéto. Pun, yén tan ngidang watangan titiangan, pangarep banjar kabalian dados. Yén tan mrasidayang, dané jero mangku titiang ring Dalem Gedé Sukawati utawi pangayah dados. Yén tan kénten, kraman titiang ring Sukawati dados pintonin. Adi tiang undang Pak, Pak, orin Pak ngamah, di tiang nak mabalih mai, élingang. Napi tujuan iraga mabalih? Tontonan lan tuntunan. Napi tujuan iraga ka pura? Nunas ica mangda rahayu. Di ngelah pipisé, sing inget kén sesuuné, di sakité, plaib labuh iraga ngalih panangkep, pangéger, pangasrén, kadi rasa sesuunan ané sungsung pundut iraga tan parungu, tan painget. Mangkin punapi? Kabalian, Babakan, Sukawati, Dalem Gedé Sukawati, harga mati. Ngidang kéto? Bat nyaman tiang dini. Yén mrasidayang, Dalem Gedé Sukawati, Kahyangan Tiga, Désa Pakraman Sukawati, sesuunan titiang harga mati. Mara kéné sama nyaman tiang dini. Manggasé sing sakti, ané sakti Dalem Sukawati. Ngendih ja paban pangliané, ngendih ja juru undangé, yén tan sungkem di genah ané ngayah, tan sungkem ka Dalem Sukawati, bobog. Sing ada manusa sakti, sing ada jelema hébat, sing ada jelema ririh, ané sakti wantah duén Ida Batara. Ngiring, mangkin semeton titiang sané wénten ring ajeng. Banten pangundangné sampun, ring peteluan sampun, ring catuspata sampun, taler ring sétra sampun katur titiang. Minabda semeton titiang sané wénten ring ajeng, taler ring wewidangan Désa Pakraman Sukawati, ané seneng malajah ngulig sastra utawi keturunan panugrahan Betara. Sabeten tanah, atala, witala, kanti ya sapta patala, brahmana loka, menék sing tiang raosang di beten langit di duur tanah, nuk pangliak Sukawatiné. Sabeten tanah, saduuring langit, sing ada tegeh kén alam Brahma Loka. Punapi, wénten semeton titiang ané ugig riki, pawéh panugrahan ring Dalem Toh Langkir, tumedun ring Catuspata, kagamel ring Sétra Gandamayu. Kaurip panugrahan Ida Hyang Betari, kagamel antuk duén Dalem Nusa Penida, Sugra Pakulun, Ratu Gedé Mas Macaling. Ada nyaman titiang maan panugrahan Betara. Kéwala ugig. Dados pintonin watangan titiangé, dados pintonin silih sinunggil sira ja kraman titiang riki. Yéning sampun susaja, ngiring cihnayang anggan iraga pinaka baktin iraga kén Ida Batara sesuunan. Pangutadang atur, semeton sareng sami élingang, yén iraga gedeg tolih rangdaé, yén raga marah tolih barongé. Pun, yén raga marah, méh jelék sajan cara rangda iraga. Sangkaning rangda barong wénten cermin, Wénten simbol cermin masuluh, wénten batu mulia intan, ten raga ning suluh raga malu kal kija kal ka pura, yén suba jegég ajak bagus mara ka pura, sangkaning mapesengan Ratu Ayu, Ratu Gedé, Ratu Alit, ten mapesengan Ratu Serem, élingan. Sing ada sesuunan mapesengan Ratu Serem, Ratu Ayu, Ratu Alit, Ratu Gedé, Ratu Mas. Élingan, nika refleksi cerminan untuk menjadi lebih baik. Suksma, antuk titiang ring kasucian Ratu Ida Dané sareng sami, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi, aksamayang pisan, ngiring driki raga sareng-sareng mlajah angga, dumugi astu napi sané kapti sida mamargi antar. Ampun, ngiring dumugi sangkaning pasuecan Ida Betara ring Dalem Gedé Sukawati setata mapica wara nugraha ring iraga sareng sami. Aksamayang pisan, menawi wénten iwang, titiang lungsur gampura, ngiring driki raga sareng-sareng mlajahang angga, dumugi astu sida paripurna, rahayu, rahajeng, sekala kalawan niskala. Aksamayang, Om Santi, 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 Om.